Küsimuse käsitlemise järgmine küsimus, palun kolleeg Jevgeni Ossinovskilt peaminister Andrus Ansipile. Palun. Aitäh, proua juhataja! Lugupeetud peaminister! Teatavasti ütleb Riigikogu kodu- ja töökorra seadus, et valitsus on kohustatud saama Riigikogu Euroopa Liidu asjade komisjonilt mandaadi enamiku Euroopa Liidu õigusaktide kohta. Nimelt siis, kui eeldokumendi vastuvõtmine nõuab Eesti seaduste muutmist või omab olulist majanduslikku või sotsiaalset mõju. Lisaks hea tava järgi on meil siin siiani kaasatud parlament tihti ka vähem oluliste eeldokumentide ehk roheliste raamatute aruteludesse samuti. Kui aga vaadata akta menetlus, siis on ilmselgelt väga oluline dokument ja on ka avalikkuses elavad diskussiooni tekitanud, siis ei ole Eesti parlament asja sisuliselt üldse arutanud. Millega on põhjendatud asjaolu, et valitsus ei pöördunud akta kohta arvamuse saamiseks ELAK-isse, enne kui see meie diplomaatide poolt heaks kiideti? Kas te olete teadlikult asja nüüdis salaja menetlenud või peate te seda dokumenti niivõrd ebaoluliseks, et seda saab ilma sisulise ühiskondliku debatite vastu võtta? Aitäh! Aitäh! Ei, ma nüüd võltsimisvastast kaubanduslepingut ebaoluliseks küll ei pea. Kui te juba nimetasite selle peapõhjus ära, et võltsimisvastase kaubanduslepinguga liitumine ei too kaasa ei Euroopa Liidu õiguse ega ka Eesti õiguse muutmise vajadust. Ja vastavalt sellele ei ole ka vajadust seda teemat menetleda ELAK-is. Küll aga ma tahaksin tähelepanu juhtida sellele, et menetlus on olnud avalik, menetluses on osalenud alates 2007. aastast nii Kultuuriministeerium kui ka Majanduskommunikatsiooniministeerium kui ka Patendiamet kui ka Justiitsministeerium. Nii et võltsimisvastases kaubanduslepingus ei saa olla kellelegi, kes on tahtnud asjas vastu huvi tunda, mitte mingisugust uudislikku sisu. Võltsimisvastane kaubandusleping on mõeldud kaitsmaks ausate inimeste huve. See leping ei too kaasa muudatusi vajadust muuta Eesti seadusi, kuid ta annab muuhulgas ka Eesti ettevõtjatele, laiemalt Euroopa Liidu ettevõtjatele parema konkurentsipositsiooni nendes riikides, kus intellektuaalomandit ei kaitsta sel määral nagu Euroopa Liidus ja Eestis, kuid kui nad ühinevad siis selle võltsimisvastase kaubanduslepinguga, siis nad hakkavad tegutsema samadel alustel nagu meie tegutseme ja seetõttu meie ettevõtted nendel turgudel muutuvad konkurentsi võimelisemaks. Aitäh! Palun kolleeg Jevgeni Ossinovski, esimene täpsustav küsimus. Aitäh! Et see, kas see akta vastuvõtmine nõuab Eesti seaduste muutmist või mitte, see on veel, ma saan aru, natuke vaieldav küsimus, aga eks ega ei mina ega teie ei ole siin kõige pädevamad ütlema, aga te ise ütlesite, et tegemist on olulise lepinguga, mis toob kaasa häid sellised aspekte ka Eestis tegutsedatele autoriõiguse inimestele. Et teatavasti selles samas Riigikogu kodu- ja töökorra seaduses paragraaf 152 prim teine punkt ütleb, et ka siis tuleb ELAK-ilt küsida arvamust, kui asjal on sotsiaalne ja majanduslikum mõju, mida te ütlete, et sellel eelnõul ju on. Aga minu teine küsimus on selle kohta, et kas te saate öelda, kes andis meie diplomaadile poliitikutest või ametnikutest siis Euroopa Liidu esinduses loa siis akta heaks kiita. Aitäh! Ma ei oska praegu konkreetselt nime öelda, aga kui oleks vaja vastutaja, siis ma võiks vastutajaks kas ise hakata. Sest minu mõelest on tegemist ülimalt õige asjaga. Ma ei saa aru sellest hüsteeriast, mis on just iseenesest Eestis lahti läinud. Kui me vaatame neid riike, kes juba oktoobrikuus möödunud aastal allkirjastasid selle võltsimisvastase kaubanduslepingu, no siis me näeme, et need riigid on USA, Austraalia, Kanada, Jaapan, Marokko, Uus-Merema, Singapur ja Lõuna-Korea. Praeguseks lisaks sellele, et Euroopa Komisjon on allkirjastanud selle lepingu, aga 22 liikmesriiki allkirjastanud selle lepingu. No mõelgem hetkeks, et ka rootslased on allkirjastanud selle lepinga. Kas te kujutate ette,
et Rootsi peaminister või Ameerika Ühendriikide president lähtusid lepingut allkirjastades soovist keerata ühel päeval internet kinni, nii nagu meil meediast, eriti Õhtulehest praegu võib välja lugeda. Rootsis austatakse sõnavabadust veelgi rohkem, kui seda austatakse Eestis. Absoluutselt välistatud, et Rootsi valitsus teeks midagi, mis ahistaks inimeste ligipääsu informatsioonile, ahistaks kuidagi moodi sõnavabadust. Ma ei saa sellest hüsteeriast aru, mis Eestis on ülesse keeratud. See meenutab mulle seagrippi. Pikka aega seisime vastu vaktsiini hirmkallile ostule, aga lõpuks ei suutnud enam vastu seista. 20 miljonit krooni läks kanalisatsiooni. Nii kui kits oleks avaga löönud. Ei suutnud hüsteeriale vastu seista. Mulle tundub, et praegu hakkab samamoodi olema. Mõned arvavad, et kui varastamine on hirmus lihtsaks tehtud, siis just kui soosib varastamist, tulebki varastada. Et see just kui teeb siis varastamise täiesti legaalseks tegevuseks. Mina nii ei arva. Palun, kolleeg Jevgeni Ossinovski, teine täpsustav küsimus. Aitäh, peaminister, värvika vastuse eest, aga kas te kujutate ette, ma ei küsinud teilt üldse mitte seda, kas akta on teie arvates hea asi või halb asi. Ma küsisin teilt Riigikogu kodu- ja töökorra paragrafi 152 prim. Lõike 2 täitmise kohta, ehk siis miks selle asja menetlemisel on parlament kõrvale jäetud, vaatamata sellele, et te arvate, et tegemist on suurepäras asjaga ja võite vastutada selle eest isiklikult. Teatavasti meil on riigis natukene teissugune riigikord. Ja siis küsimus tegelikult on mul viimane väga lihtne, et millal akta riigikokku ratifitseerimisele tuleb. Aitäh. Riigikokku saab tulla ratifitseerimisele pärast seda, kui Eesti on sinna allkirja annud. Aga veel kord teile meelde tuletuseks põhjus, miks riigikogu pole seda teemat menetlenud. Aga sellepärast, et antud lepinguga liitumine ei too kaasa muutusi Eesti seadusandluses. Kõik. Selle põhjuse te lugesite ise oma küsimuse sissejuhatuses ette, et te teate seda põhjust. Praeguseks on aktaga liitunud, Euroopa komisjon on alla kirjutanud, asi läheb menetlemisse Euroopa parlamenti ja Euroopa liidu tasemel siis võltsimis vastase kaubanduslepinguga liitumine tähendab seda, et Eestile muutuvad kohustuslikud need võltsimis vastase kaubanduslepingu sätted, mis puudutavad Euroopa liidu ühispädevustes olevaid valdkondi. Nendes valdkondades, kus meil on liikmesriikide pädevus, mida pole ühispädevusse Euroopa liitu antud, nendes valdkondades saavad need lepingusätted rakenduda siis, kui iga liikmesriik eraldi on selle lepinguga liitunud. Praeguseks pole liitunud lepinguga ainult 5 Euroopa liidu liikmesriiki. Need riigid on Eesti, Slovakia, kus ei saa ees valimised ja kus üldse praegu ei liituta eriti millega. Küpros, mitte liitumise põhjusi ma ei tea. Saksamaa ja Holland minu teada on saanud juba valitsuselt Saksamaa puhul kindlasti volitused allkirjastamiseks nende välisministeerium ja Hollandi puhul on mingisugused täpsustused parlamentaarsed tasemel, ehk siis neid täpsustusi peetakse tehniliseks, ehk siis võin öelda, et näiteks Saksamaa pole see teema meedia künnist ületanud. Aitäh. Ja nüüd kolm koha pealt registreeritud küsimus. Palun, kolleeg Heimar Lenk. Aitäh, lugupeetud eesistuja ja lugupeetud peaminister. 20 miljonit krooni läks kanalisatsiooni. Te olete täna hästi luulelise meeleolus ja mul on selle üle hea meel. Aga ma ootaksin siiski natuke tõsisemaid vastuseid selle akta lepingu kohta. Te juba nimetsite, et mõned riigid pole siin veel ühinenud. Slovakkia, Tšehhia, eks ütlesid sel nädalas sellest lahti ja Poola on ka öelnud, et kahtleb selles, mis on avalikus ette tulnud. Et milles siiski nii palju eri meelsusi ja kus see tuli jälle see eestlaste selline eriti etteruttavus ja teeme kiiresti ära, nii et mitte keegi siin ei kuulnud, kui ta esimese allkirja peale sai. Aitäh.
Härra Irma Lenk, te olete asjast ikka väga valesti aru saanud. Eesti kuulub nende viie Euroopa Liidu liikmesriigi hulka, kes pole allkirjastanud võltsimisvastase kaubanduslepinguga liitumist. Mitte nende hulka, nende 22 hulka, kes on juba ammu allkirjastanud, no näiteks nagu Rootsi. Et me oleme seal nende hulgas, kes ei ole allkirjastanud. Kus me ruttasime, ma küsin. Ma ei saa aru nendest inimestest, kes on tehnud aktast mingisuse tondi. Täna hea kolleeg Rein juba tsiteeris Õhtulehte. No ma võtan ka Õhtulehe tsiteerida 6. veebruar 2012. Akta on arenenud riikides rahva eest salaja välja töötatud leping, mis annab interneti teenuse pakkujale kohustuse jälgida kõiki tegemise internetis ja karistada igasuguste autoriõiguste rikkumiste eest kopsaka rahatrahvi või vangistusega ilma kohtuta. Vaadake, mis meid ees ootab. Keelab odavamad, kuid sama efektiga järele tehtud ravimid ja patenteerib ära taimede ja teravillede seemned, mida ei tohi siis enam kõik oma põldudel kasvatada. Sõbrad, põllumajandusega on nüüd täiesti läbi. Laar üritas, ei saanud hakkama. Akta teeb selle asja ära. Teate, see, kes midagi taolist väidab, see on seemneid söönud ja mitte neid seemneid, mida meie oma põldudele külvame. Tavaliselt, niisugustel puhkudel, kui sellised kahtlused inimestel on, siis selle vastu, no aitab aeg ajalt see, et pannakse foolium mütsi sisse. Mõned arvavad, et abi võib olla ka mullivannist. Ma ei tea, mis konkreetselt puhul võiks aidata, aga inimesed võiks otsida kusagilt abi. Aitäh. Aitäh, palun nüüd kolleeg Tarmo Tamm. Aitäh, proua juhataja. Ära peaminister. Ega see nii üheselt vist mõistetav ei ole, sest Europarlamendi hääletusel ei leidnud see leping toetust. 336 oli vastu ja poolt oli mõndas 303 või midagi. Nii et ta üheselt päris võetav ei ole, aga ma küsin, et millal see Eesti allkirjastab selle lepingu ja millal see Eesti kehtima hakkab? Aitäh. Isenäsest, no Eestis, nagu ma juba ütlesin, ei juhtu mitte midagi. Aga Eesti ettevõtjate võimalused nendes riikides, kus individuaal või seda intellektuaal omandit ei käsitletas samadel alustel, nagu teda Euroopa Liidus ja Eestis käsitletakse, muutuvad paremaks. Millal me allkirjastame? Mida varem, seda parem on minu seisukaht. Ei arva ma, et Barack Obama või Fredrik Reinfeldt on sooritanud kuritegukas Ameerika või Rootsi rahva vastu liitudes võltsimisvastase lepinguga. Vastupidi, ma arvan, et varastamine on patt, on kurjast igal juhul. Teate, mina olen nii vana inimene küll juba, et ma mäletan seda aega, kuidas maal, kui inimesed kodust ära läksid, siis nad upsi lukku ei pannud. Panid luua varre või luua ukse ette. No mis see siis võib ju rikutud inimesel olla sõnumiks, et sinna võib minna võtma, sest et kedagi pole kodus, võtta on lihtne. Aga ei, Eesti inimesed ei teinud endale seda järeldust, et varastada on praegu lihtne, sest kedagi pole kodus, nad on einale läinud kõik. Eesti inimene tegi järelduse, et ta ei sisene sellest uksest, mille ette on pandud luud. Praegu no me ei saa teha järeldust sellest, et meil on internetist võimalik varastada või ka siis mingeid ravimeid järgi teha võltsravimitena, jutt ei käi geneerilistest ravimitest. Neid ei puuduta absoluutselt see võltsimisvastane leping. Et me just kui teeksime järeldused, kui varastada on jube lihtne, et nad siis mõtku varastagem rõõmsasti. See on uus kultuur. Ma loodan, et eestlased kunagi ei võta sellist kultuuri omaks. Aitäh. Ja palun viimane koha pealt registreeritud küsimus kolleeg Olga Sõtnik.